Siseh kumnak he a background ha chia pa tikah kha ka video in full thei ka van chia lo i nang ka thei thiam la timi kha hmasa bia nawl kan duh hna i tuzing ka van tlai i ngaithiam zong kan hal hna le bia chung lucol lucol ko si law kum nga kum nga leng dothlennak kan tuah cang. Kum nga leng dothlennak kan tuah kan tuah chungah mipi tampi zong nih ramca tiin nan ti khawh nak cio in ramca chaw le van siseh thlacamnak siseh a dangdang thil i rian nan ṭuan cio hna, nan cawlcang cio hna le upatnak kan pek hna. Asinain Laimi ṭheo cu ti ko selaw a biapi mi hmun emergency dirhmun ka van phak tikah daithlang deuh ah van um tete he tu lio ah kan um timi hi keimah le ka min ka hmu ni seh. Le zahan zan The Chinland Information le ni zan tini The Chinland Information live zong ah khan tampi mipi sin zong ka chim i kau kau zong nan thei i kau ka khuan mi khi keimah le keimah hlawknak le vei ca khi pakhat hmanh a tel lo. Ram le miphun kan himnak ding ca le sal chungin kan luatnak ding ca kha si ko i zei kan chimmi paoh khi a ṭhatnak in na kan lak piak tawn i nan cung zong kai lawm. Le zanzan ka chim bantuk in khan thazing he ka ṭhu te men la ti kan chim hna i The Chinland Information page ah ka zoh tawn tu zong tu ah tampi nan um lai tiah ka ruah. Ka kan ṭhut chan cu zeidang si loin kan ram le kan miphun himnak ding caah chaw le va kawl a si. Khi biadang lei van chim ahcun bekar kudok kan ṭuan. He kan aumi kan family ca si lo i kan chungkhar ca si lo i kanmah hlawknak ca si lo i kan Chin le kan kan Chinram le kan mipi ca kan miphun ca khan kan aumi si. Cu kan aumi cu kan ralkap hna le kan riankuan meithal kuan ca a si. Le atu hi emergency dirhmun kan dir cang i nizan nan thei bantuk in Falam khua chung ah lutmi SAC ralhrang cheukhat tlang ah an um ka ti. Tlang ah ummi pawl tu ah Hakha lam lei ah control ding in hmai an nawr cumah le step pakhat hrawng ca van kai cang. Le kan dirhmun mipi nih nan theih media tampi zong nih online chungah an an post i information an pek hna. Cun keimah zong nih live chungah ka chim. Le chim ka van duhmi cu atu kan dirhmun i emergency dirhmun bak kan dir cang i mino cu mino tampi cu ram an chuah tak cang an um ti lo. A tangmi kan ralkap pasal ṭha hna nih an si kho tawk tein Hakha lam vialte SAC ralhrang nih an control khawh lonak ding ah le Thantlang lam vialte an control khawh lonak ding ah kan ralkap hna nih an si kho tawk tein tu defense an tuah i an kham cu lio a si. Le an khamnak ah hin zeidah tu le biapi cem ti ahcun meithal kuan si ko. Meithal kuan kan nei lo ahcun zero. Le meithal kuan nei lo i kan ralkap hna nih hnu sau tak hna selaw tahchun ah withdraw in kalpi hna selaw harnak tong dingmi le a sung dingmi le ngaihchiatnak tong dingmi cu mipi thotho khan in si ko. Kan ralkap hna nih anmah caah ran do lo. CNFA an si ah, CNA, CDF an si ah, mipi caah Chin ram le miphun ca kha an do si ko. Le ka zawn te ah van chim ka bia a van sau pa si ka ngai thiam tiang lo van chim ta ka duhmi cu zeidah si ti ahcun mino tampi nih tangka kan thawhmi hi ram CNA ca tangka kan pe tiah lo CDF ca tangka kan pe tiah lo tin minung tampi nih comment ah siseh cun private Facebook ah timeline ah nan ṭialmi siseh cun a dangdang ah bia chimnak in maw live chimnak maw nan chim nan phuanmi tete zong kha hmuh tawn a si le zeidah van langhter ka duh ti ahcun tangka nan thawmi hi ralkap ca nan thaw lo. Nanmah chungkhar cio ca nan thaw i nan pengtlang ca cio nan thaw i nan ram ca nan thawmi kha si ko. Zeitindah ti cu na chim kho nang ka ti men lai. Kan ralkap hna ei ding tirawl ca tiin tangka nan thaw dik an ei. An eimi thazang kha zeicahdah hman ram le miphun le pengtlang le khua le ram venak ding caah an thazang kha kal. Pakhatnak. Pahnihnak, a dang cu ta chun ah ka van lak duh lo. Pahnihnak, meithal kuan nan thawh. Meithal kua cawknak ding ca nan ti an cawk. Meithal kua kan ralkap hna nih an ei maw? Ei awk ṭha lo an ei lo. Vok ka na an hmang maw? Sia ka na an hmang maw? Hmang hlah. Zeicahdah hman kan ral, kan hawl, kan ca, kan biaknak kan hrawh piaktu, tarnu tarpa tiang kan tlaihhrem piaktu, ninza thawngpang nan theih. Ngakchia zeihmah thei lomi tiang a kan that piaktu kan ral. Zeitindah an cit kan mit hna lai, zeitindah hram kan bong hna lai timi ti timi he pehtlai in kan ral pawl an do i an kahnak mi si. Mipi nih tangka nan thawhmi sullam ngei lo an hman mi pakhat hmanh um lo. Sullam ngei dih. Li chim lo tein cun atu ka tlawng te zong um ko, lieutenant zong um ko he amah nih a theih ko lai. Medical lei sizung zung a min tein Victoria headquarter ah a um. Cu sizung cu zei ka ti la ralkap ca lawng si maw si hlah civilian mipi zong nih Mizoram ah um in nan siah Chin ram ah um in nan siah Laitlang ah um in nan siah khika dah nan panh Victoria Base. Victoria Base in sizung pi nan panh. Mah sizung le sizung ah kha sia sia ma ti pawl hla la kham pe hna maw a min tein khi laksawng an hei pek hna. Cu lawng si lo CI te khika dan lak vancung a tla lo a thingkung tlai lo. Mipi nih nan thawmi Khrihfabu nih nan thawmi tangka kha CI cawknak khan hman thotho ko. Le chim duhmi cu tangka nan pekmi hi sullam ngei te an kalpi ko an hmang ko timi kha chim ka van duhmi a si. A dik a hman minung tampi nih CBN sia CCN sia hruaitu cheukhat motor he an um men a timi tete nan um. A dik a hman ko. Mah motor he an ummi kha mipi tangka maw mipi tangka maw an hman amah private dah na cawk timi cu ka thei thlu ve lo. Nain tahchunhnak ah mipi nan thawmi chungin va hmang hna hmanh selaw zakhat ah minung pakhat pahnih hlei an si la lo. A ruang cu ka thei hna. Ka thei hna te tikah khi mah tangka luchuahnak pawl khi ka thei ngai. Le methel kuat mipi nih tangka nan thawmi a vai vuan lo. Kan tangka thawmi an anmah hlawknak ding ca lawng te an kalpi a bang ya timi tete kha tampi nan um. Tuak ung law ralkap chungah khi group tete khan tam tuk i mah group cio ah khan zei ka ti la budget kha a lu cio a hau. Le an budget ning khan kal ko. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun tangka nan thawmi a vai vuan lo timi kha van chim ka duh i atu lio kan dirhmun kong he pehtlai in SAC ralhrang kan Laitlang chungah lut an i tim cang. Thantlang peng lu lamphih an tim cang. Atu ah kan dirhmun zeidah law Laikua le Falam karlak kan um cang. Laikua le Falam karlak kan um cang la tu ah nan theih bantuk i tal hrawnghrang phan cang ti si thawngpang. Tal le Laitlang um in cun nan thei ko la Laikua cu a nai ti cang. Laikua cu zei lam dah si? Kale kalnak, Thantlang le Hakha i tlawnnak, Hakha le kalnak, Thantlang le lunak si. Le chim ka duhmi cu mah kan paw kan cawmnak lampi SAC ralhrang nih phih an tim cang. Amah nih control an tim cang. Van control hna selaw ram thumnak ummi nan nan kaltakmi nan chungkhar tangka zeitluk van kua hna hmanh ulaw lam a pit ah cu thil cawk ding a um la lo i pawṭam min nu le pa an um ko lai. Chungkhar salon um ko lai. Khakha tu lio a bipi te tak mi dirhmun ah kan dir. Cu lawng si lo nizan ah Hualngo ram area chung Kalakusai lei va kalnak lam ah khan khua pakhat ah bom a thlak ṭhan. Minung an thi. Zei ruang dah khi bom a thlak? Hualngo ram lei ah sicong ri nan timi nan nan uar tukmi ti nan uar tukmi ri tidil nan timi hman ah nan thlak pi tawnnak aw lam mi lai mi tampi na kal nan duhnak hmunpi lampi zong atu ah sicong thu an i tim cang. Le chim ka duhmi cu hi hna Laikua le atu ri khuadar lam an phi ah hin cun kan paw Chinmi pawcawmnak ding caah lam hi tam tuk a pit lai. 100% ah 60% cu lam a pit cang lai caah a tuar ding cu hong ti dang si. Atu tlang au mi kan si maw? Si hlah. Kan ralkap hna si maw? Si hlah. Kan ralkap hna tham, tham cu border an um. Border an um le tahchunhnak ah lam a pit zongah India lam he a um a tlai mi si caah an duh poah India ram ah thil an cawk kho. Le kan nih zong kan cawk Hakha Thantlang kan cawk Saiha lei nan ti men lai. Saiha lei zong atu ah cun strict tuk cang. Ka lei lam a pit ahcun Saiha lei tax ti pawl thil dangdang an lak cang lai i mipi duh ning nan cawl kho la lo. Le chim ka duhmi cu atu lio kan dirhmun kong he pehtlai in mipi nih emergency bak in kan ralkap hna meithal kuan caah a dang kong ka ka chim lo i mu meithal kuan caah emergency in tangka nan thawh a hau hrimhrim. Na Chinmi Chinram Chinmi nan si. Chinmi nih sinak cu ram nan ngei ca si. Cu nan ram cu a him lo. Nan lam cu a him lo. Ram chungah ummi mipi an him lo. Cucaah mah a him lomi an him khawhnak ding ah le a him lomi lam a him khawhnak ding caah cun nanmah nih tangka nan thawh a hau. Chinmi nan si, nan Chinram sersiamnak ding caah nan thawh a hau. CNA ca tangka kan hal hna lo. Na Chinram ca kan halmi hna si. Timi kha tuzing la tuzing ra kan fi piang ti ka duh. Nangmah nih na Chinram caah tangka na thawh la hong nih dah an thawh piak lai. US nih US US kan ti khoi US nih kum nga chung tangka a kan pek la kan pek la tiin voi ziah dah kan aupi ah online chungah an aupi an khuampi. Atu tiangah zei tangka dah lutmi um? Kan Chinram sersiamnak ah miphun dang i bochan awk kan ṭha lo. Kan Chinram sersiamnak ding ah cun nangmah lila kan si. God is first. Pathian kha pakhatnak si a hman. Asinain Pathian nih a kan pekmi thazaang le fimnak in kan ram hi sersiam kan hau timi kha tuzing ah chim ka duhmi a si. Atu ah ka chim cang Lai kua lu sual ahcun lam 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 kua a kan phau sual i meithal kua hna di sual i a kan phau sual i Lai kua lam ti pawl pit ah khan cun a tuar dingmi cu mipi na mah lila khan an si ko. Kan ralkap mawhchiat ding si lo. Atu ah mino tampi kha ralkap an herh tiin caan saupi a kum bak in kan ralbawi hna le rian ngeitu hna nih a lem an lem hna. Khuakip ah an kal, tlang pengtlang kip ah an kal kha nan mino tete ramca thazang van pe viang tiin meeting tete hna na au hna nan chuak duh lo li chim lo tein nan chuak duh lo a donghnak ah si kho ti lo hin te kan ral hi a cha tuk cang hin ta a lam kan phi hau cang ti hramhram tlai si lo in CDF pawl nih CDF pawl tu tuamvo an pek hna i CDF nih tuamvo zei ka ti la 100% ah 40% hrawng lawng an van lak ve tikah full full in thil kha an van tua lo tikah CNA tu nih rian a van ṭuan. CNA cu nan thei bantuk i miphun caw an si. Miphun caw an si bantuk i a lam kip ah in khua kip ah an kal le an kalnak ah ziah na fanu na fapa hin vial nan khua hin vialte lut hna seh kan ti hna lo man ti hramhram i an an tlaimi hna le an kalpi hna zong cu a um ko. Lichim a hau lo a kal cangmi si. Le khakha pawl an tlaimi le an veimi pawl kha zei ruangah atu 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 dirhmun hi kan phan te lai timi kan pu le nih an thei cia ruangah an tuahmi si. Khakha nan chungkhar nan fanu na fapa thi seh an chungkhar minbar tling ti hna la san ti nak hna si lo. Nan chungkhar nan him khawhnak ding ah le nan pengtlang nan him khawhnak ding ah si. Cheukhat nih nan na thawri le SAC ralhrang nih kan uk seh kan ralkap pawl uknak in kan ralkap pawl dirkamnak in cu SAC ralhrang nih kan uk seh nan ti. Okay, fine. Ya, a hlei in mah bantuk bia chim ka Falam lei nan tam tuk. Comment na siseh, catial in siseh, live chung siseh, private YouTube ah siseh, a dangdang thil ah nan au khuang. Falam khua chung SAC ralhrang lut, Falam peng ah nan zam dih atu ah. Ya SAC ralhrang uk kan duh nan ti lo nan zam ne. Thazang chuah nan duh lo. Hakha Thantlang zong kan tel. Zai lung hin kan ṭhawng. A tak in thil tuah hin kan duh lo. Kan ing kan kan innpa chakthlang fanu fapa nih ram ca nunnak tu pek ko hna selaw rian ṭuan ko hna seh timi lungthin kan ngei. Kan innpa chakthlang fanu fapa thisen in kan ram i sersiam ko seh, kan innchungkhar luat ko sih timi lungthin kan ngei. Kanmah innchungkhar zeidah kan ṭuan ding au ṭuanvo kan ngei ve maw timi kan ruat ti lo. Kan thei buin kan kalter mi hna zong tampi a um. Le tu zingah ka bia van fak deuh so lai ka ngaithiam u law. Atu lio kan dirhmun a chiat tuk cang caah mipi zong kan ruat tuk hna caah kan chimmi si i tuzing zong ah atu ah kha an a timmi kha thong kha si zanga long kan hmu rih. Zeizah dah tangka nan chuah timi ka zoh tuah lai i aho nih dah tangka nan thaw dah thaw lo timi zong ka van zoh lai ka cu. Ka van zoh lai a thaw ciami nan thaw peng mithar nan um um lo timi ka van zoh lai. Le zei chim ka duhmi cu tu atu lio kan dirhmun ah daithlang awk kan ṭha lo i ṭhu sawsawh kan ṭha lo i hna i chiat sawsawh kan ṭha lo timi kha tuzing ah chim ka van duhmi a si. Zei si poah kha vial ka chim kho tawk siseh law ti.